We will now start our Tuesday devotional prayers to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Opening prayer. Loving Father, we pray for a boundless confidence and trust in your divine mercy, and the strength to accept the burdens and sufferings that bring immense goodness to our souls and that of your church. Lord, help us to love you with a pure and repentant heart, and to humble ourselves under your cross as we ascend the mountain of holiness, carrying our cross that leads to heavenly glory. Father, may we receive you with great faith and love in Holy Communion, and allow you to act in us as you wish for your greater glory. Lord Jesus, most adorable heart and eternal fountain of holy love, may our prayer find favor before the divine majesty of your heavenly Father. Amen. We now kneel. Act of entrustment to Saint Padre Pio of Pietrelcina. Padre Pio, with this prayer, we turn to you in trust. We confide in you, knowing that you will intercede on our behalf for the grace which we need. O Padre Pio, pure in heart, you will live fully in prayer and in love of God. Teach us too humility, obedience, and generosity. Help us give thanks to and praise the Lord, never failing in prayer, because his love is forever. Secure for us the help to be good Christians. Grant us faith that is charitable and quiet. Teach us to recognize the face of Jesus in those who suffer and are in need. Padre Pio, I raise my prayer to you. Strengthen our hearts in times of trial. If we become unworthy and yield to temptation, secure for us healing for our sins. Help us seek the sacrament of forgiveness as the embrace of peace. Instill in us greater love and devotion for the Virgin Mother, Birth of Jesus and Mother of us all. You, the spiritual son of Saint Francis of Assisi, and the Father of many souls brought back to life, kindly see to our spiritual and material needs. Padre Pio, you will live fully in divine grace, in the love of God, and with the power of the Holy Spirit. You work great miracles. We turn to you in trust. Support us in kindness. Padre Pio, we confide in you and are sure that you will intercede for us, obtaining the grace we are in need of. Padre Pio, stay by us through our earthly pilgrimage back to the Blessed Father, which we too hope to reach, where we can contemplate for eternity the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Padre Pio, healing prayer. Saint Padre Pio, on this day I come to add my prayer to the thousands of prayers presented to you every day by those who love and venerate you. They pray for cures and healings, earthly and spiritual blessings, and peace for body and mind. Because of your friendship with the Lord, he heals those you ask to be healed and forgives those you forgive. By your visible wounds of the cross, which you did carry for 50 years, you were selected in our time to glorify the crucified Jesus. Since the cross has been replaced by other symbols, please help us to bring it back in our lives, for we accept it as the only true sign of salvation. As we lovingly recall the wounds that pierced your hands, feet, and side, we not only remember the blood you did shed in pain, but your smile and the invisible halo of sweet-smelling flowers that surrounded you, the perfume of sanctity. In your kindness, please help me with my own special request. Bless me and my loved ones, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany of Saint Padre Pio of Pietrelcina. Lord, have mercy.
Lord, have mercy on us. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, Have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Virgin Immaculate, Pray for us. Saint Pio of Pietrelcina, Pray for us. beloved of God, Pray for us. imitator of Jesus Christ, Pray for us. good shepherd of the people, Pray for us. model for priests, Pray for us. lights of the church, Pray for us. adorer of the Blessed Sacrament, Pray for us. faithful son of Saint Francis, Pray for us. marked with the stigmata of Jesus, Pray for us. patient in suffering, Pray for us. helper of the dying, Pray for us. director of souls, Pray for us. heart of gold, Pray for us. apostle of mercy, Pray for us. worker of miracles, Pray for us. consoler of the afflicted, Pray for us. lover of the most holy rosary, Pray for us. helper of souls in doubt and darkness, Pray for us. comforter of the sick, Pray for us. example of humility, Pray for us. source of wisdom, Pray for us. mirror of the divine life, Pray for us. lover of Jesus crucified, Pray for us. resigned to the will of God, Pray for us. doing good upon earth, Pray for us. filled with the spirit of self-sacrifice, Pray for us. our help and hope in all our needs, Pray for us. vessel of the Holy Spirit, Pray for us. leading us to Christ, Pray for us. our spiritual Father and Advocate, Pray for us. crowned with glory in heaven. Pray for us. Let us pray. God our Father, you help Saint Pio of Pietrelcina to reflect the image of Christ through a life of charity and self-sacrifice. May we follow your Son by walking in the footsteps of Saint Pio and by imitating his selfless love. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Saint Padre Pio, Pray for us. in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Pasibayo po, maya pabingi kay katamungan. Kaniting banala kapag masusyan, yabi atala po ka rin kay katamong panalangin, ding makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan, dari si Sarda San Luz Medina and family. Para king Aldon ang kiyabaitan Paul Daniel Miranda at Romelius del Rosario. Para king espesyal ay intenciones dari Maria Alicia Salenga, Mary Manet Pineda, Familia Paldeng, Mariel Miranda, Joselito Garcia, Remy Dungca and family, Herwin Uliege, and Nico Dizon. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Remio Pangan, Mario Passion, Benita and Felicidad Reyes, Melissa Villanueva, Fred Cabalya, Cesar Uliege, Rico Calilong, Alberto Singka, Pio Pingol, Ignacio Ocampo, at ding sablatang kapatid ama sakit. Para king pamanantabi at protection ng Banal na Espiritu, king pamilya ng Ani Razon, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara. Para king alangangang kapainawan, daring kapatid tamong miyang unagye, Emmanuel, Teresita, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Amado de Mata,
Merla Mangalus, Siriaco and Rodolfo Toledano, Nelson and Rodrigo Benitez, Jose Perla and Trina Yazon, Benedicto Tapia, Mariano Campo, Richard Cabalya, Anicia Chodin, Ernesto Matias, Iluminada Giao, Honorio Mercado, Guadalupe Santos, Marcial and Benita Reyes, Leonor and Romy Bognot, Janelle Pineda, Remio Pabalate, Felicidad Duhongko, Teresita Velgado, at ding sablang kaladwak yung purgatorio detang ala ng makaganakapakarela, at makanyan mo naman para king kaligtasan ni balang metong kaya katamo laban king COVID-19, para king malagwang kapaldanan daring kapatad tamong may apektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan daring kaladwa daring kapatad tamong may turan kaniting pandemya, at para king kaligtasan daring kaya katamong ganaganang frontliners. Si Claude Tapu para king Horacio Emperata laban king COVID-19. King lagyoning igpa, puwaning anak, ang puwaning banal na Espiritu Santo. Amen. O mapamakalulu, ang puwan mapagmalasakit ay pami, aminan milaring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran, ang puwan biye. Lalapit kami keka, kaniting masipit, apa mangailangan mi. Adwan mi keka, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amig dalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakala tao. Adwan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat mi kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo, ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin ni antabayanan mula rin taong mitutukan maninton panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi ring sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, ing pamaglingap karing masakit, mula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang mayangon na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming biyabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon taryana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banala na induning Diyos. Mo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyunig pa, puwaning anak, ang puwaning banal Espiritu Santo. Amen.
migpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ning grasya, ning ginudang Yesu Kristo, ing lugod na ning Diyos at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya kantimurin, Sa siyan talangin din kaya katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na misteryo. Ginu'i kayong mibabalik, king sadyarang ligaya ding Israelita no man antiing kasalanan dakeka, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Kristo iking pagmulana at papawi, king masikan ayangin at alun, anting patutu, king iking anak ning Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ginoo iking mituturo, king aliwa ing pamanganyang makarinat king tao, nuning amanong lulwal king asbuk na, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamu, at king pangapatawad, daring kasalanan tamu, parati tamu sanang manatili king tapat a pamakiyagom kaya, ang king idala na katamu king biye alananga, Amen. manalangin tamu. O Diyos sa yigpami, ding kalam ay lang sukad, mamagos lang ibat, king kekang kayapan, ban ipagdalada king kapayapan. Ing biyemi antimorin, kalam yang ibat keka. Antabayanan mo ing pamaglakbemi, king kasalukuyan, uling bukod mong king lugod mo, karin ke maging ganap. Inya, king lugod mo, pasignangan mo kesana, itiyadwan mi, kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiye at magari kambemot ning banala Espiritu Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Sinabi na kanako ning Ginoo, ing Diyos ning Israel, isulat mo king meto nga libro, ing sablang bagye sinabi ko keka. Nga na ning Ginoo karing taong kayang pinili. Alang panulo para karing kekong sugat. Ela malyaring kumayap ding galos yu. Alame itong mangke kayong lumingap, alang lunas para karing mengalbag yung balat, alang kapanayan para kingke kong pangakayap. Keling wanda kayo ring sablang ke kayo malsinta, ala na ke kayong bisapang magdulap. Di subanda kayo antimoing metong akalaban, ing digpa ke kayong parusa, binayang mabayat, uling dakal, hingke kong kasalanan, at maragul, hingke kong dewakan. Tuknang na kong daralong, tungkol hingke kong karamdaman, alang panulo para hingke kong ikakayap. Makanyanda kong perusan, uling dakal, hingke kong kasalanan, at maragul, hingke kong dewakan. Nga na po ning Ginoo. Ibalik ko la ring taong kanakong pinili, king labwad da, at lunos ing pakit ko, king balang pamilya. King Jerusalem, malarin niya, at pati na ing palasyo na. Ding ka rin manuknangan, kapuryan ing idalit da, kuli sakla king tulara. King pamamilatan, king bendisyon ko, dakala king bilang, king kakong bendisyon, at danana lang dangalan. Ibalik ko, ing matuwanang kayo pa yan, ning labwad, at pasibayo, italakad matibe. Ding sablang karela liligalig, mi parusan da. Ing pamuntok da,
manibatan niya king mismong labwad da, at karing kabalenda ing prinsipira. Potang agkatan ke, lumapit iyo, ninuwari ing mangangas, nung eya me kumbira, ilaring maging taong kanakong pinili, at ako ing maging Diyos da. Ako ing Ginoo, ing magsalita, ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibat kamo karing dalit. Ing Ginoo italakad neng miyuman ing Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Ulitan tayo po. Ing Ginoo italakad neng humaning syon at luntoya king sablanang ligaya. Pitakutan dering bansa ing lagyo ning Ginoo at ding sablang ari keti king yato. Pitakutan da ing keyang upaya. Potang italakad neng humaning Ginoo ing syon, ipabal na ing keyang degulan, dalung ding misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Ing Ginoo italakad neng miyuman ing Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Isulat yu para karing daratang alahi ing depat ning Ginoo. Ban pati ding mibait, munyelang kapurian. Karin king santuaryo na banwa, ing Ginoo tinandoya. Ibat banwa ing yato linawene, ing saingsing ding makasukol, dimdam ne, at ding miatulan mate, itimawa nala. Ing Ginoo italakad neng miyuman ing Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Ding anak mi biye lang mitmong kapanatagan, at ding palipira manatili lang alang kapigaganakan, king lalam ng kayampunan. Inya ding tao karinsyon, lagyo na karela yang ihayag, at ding tao Jerusalem, karela yang pasalamatan. Potang ding miyayaliwang bansa, at kayarian mitipon la, at king Ginoo samban la. Ing Ginoo italakad neng miyuman ing Siyon at luntoya king sablanang ligaya. Talakad tapuban parangalan ning maya pabalita. Di nga mano mo o Ginoo, espiritu la at biye, at tiluke ka rin nga manong babye-bye alangangga. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kan timurin. Mamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya keko o Ginoo.
Kay baddang mengan at kinabsiring sabla, agad nung pepasakyan Jesus king bangka, ding alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangat banang pangpang, ning dagat-dagatan, kabang iya, Pauliano ring tao. Inyang Pauliano na la ring tao, minukyat yang magdili-dili king meto nga bundok, ban manalangin, miras ing bengi, magdili-dili ka rin, i Jesus. Dapot, itang oras ay ita, ing bangka, at suya king libutad ning dagat-dagatan. Sa pulanen ning alun, uling makasalungat yaking tiyuk ning angin. Pilatana ning alas 3 at ning alas 6 ning abak. I Jesus pintalano ring alagad na. Lalakad diya babo ning danum. Kabud ding alagad, ikit ding lalakad babo ning danum, may labot laking takot. Ngarang sinabi, multuya at kinulisak laking takot. Agad-agad minaw siya karela Jesus, nga na, eko tatakot, ako Jesus. Eko mitatakutan. Nga ng Pedrong kinulayad, Ginoo, nung ikapin yan, yutos mong muntako keka, babo ning danum. Nga nang mekibat Jesus, mekeni. Inyay Pedro, kinuldas siya king bangka, at migmula yung linakad, babo ning danum, papunta kang Jesus. Dapat inyang dimdam na yung masikan na tiyuk ning angin, tiblane ning takot, at migumpisa yung limbo. Nga nang kinulisak sa gipan buko Ginoo. Agad-agad inabot ni Jesus, inggamat na telane i Pedro, at nga na kay namo naman kasalpantayanan, abe, o mika puno ka. Pareho lang sinampaking bangka, at kasampara tinok ng ingtsup ning angin. Ding alagad ang makasakeking bangka, simbande Jesus nga ra tutupin, iking anak ning Diyos. Inyang adalakitan de, ing dagat-dagatan sinagsadla Genesaret, akilala ring tao karin Jesus. Belitanan de, ing kabilugan na balen, king panyatang ng Jesus, inya de laro kaya ring sablang ating sakit, inyawad na kaya, ing paintulot na sanang tagkil ring masakit, agyang itamong borlas ning kayang malan, at ding sablang meka tagkil kaniti, kinayap lang lubos. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Kawe man etamo biyasa, lumakad pa kayaking dano, ing kaya katamong pangarapan, ing kaya katamong ambisyonan, kawe nga lulbog na ka. Ing pakayang lumakad king danom, ing etamo lumbog. We can never walk on the water. Puling oyaning metong tamong limitasyon, anting tao. It may be our limitation, anting tao, but it is never of God. It is never to God. O yan mo wariing pawagana, ning kayang walking on the water. It is never of God's limit. So nung limit ni nga pong Ginoo, o balo yun, ang buri ng sabihan. It is our limit, it is not His limit. So when we are faced with such limit, balo mo na, ingke kang gawan. Di talan ka, tumayid ka, ketang limit, ing lalakad king danom. Ketang limit, ing lulbog king danong. Potang lulbog ka, uling nga kabiyasang kawe by instinct. Nanong kaya kang gagawan?
Usually, maninton ka ketang bage gagato nung at ka keng open siguro maninton kang duto nga gagato nung at ka keng swimming pool salbabidang gagato nung potang lulbog ka uling nga kabyasang kawe by instinct na nung gawan mo nga naning ebanghelyo maninton kang gagato apong ginong lalbog makalakad king danum. Eneman kan talaga makalakad king danum i Pedro. Talagang lumbugya kanu. At king pamag-albog ng Pedro, siguradong sigurado, maninton niyang gagato, maninton niyang lulbog. Sakipan mo ko, Gino. Pepakit na ning Gino, karing alagad na, at kaya katamo, ing lalakad yaking danum, ban, di na nakatamong hint, di na nakatamong clue, nano ing kaya kang gawan, potang lulbog ka. Potang lulbog ka, talan ka ketang gagato, ketang lulbog king danum, talan ka king Gino, ay lulbog, makalakad dya pa king danum. Kay na mo naman kasal pantayanan nga naning Gino kang Pedro. May nayapin kasal pantayanan, ikit na neng limbog, ing Gino, tinakot ya pa. Dapat sana agad-agad tinalan niya king Gino, aya papalyarya nangan agyang ing imposible king tao, apapalyarya nangan agyang ing lumakad king danum, to defy gravity, believe to the God of possible. Talakad ko po ipagkalob mo Diyos, kaya kami ingrasyang tanggap karing aliwa, antimonong makananu, la kambe ring karelang kainan, antimorin kambe ring karelang kagiwan. Nga tamo ngening manalangin, Gino, pakiramdaman mo kami. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing obispo at pari, para titasan ng ibiya karela, ing karampatan a kagalangan, at pagsikapan tayang akit karela ay Kristo mismo, akikilos king kapamilataning karelang kasuyuan, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok at empleyado ng gobyerno, para tilasan ng kumilos, mitmong katapatan at kalinisan, banding memalen, galangan dala, luguran at pagkatiwalan, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para karing miminalog arapaning kapagsubukan at mikakuno king upaya ng Kristo, sana miraras pa ing sabyan ng Jesus karela, abe, karitak mo naman akasal pantayanan, ipanalangin taking Gino. Gino, pakiramdaman mo kami. Para kay katangan, mitmong tula talasan ng tatanggapan ding sablang akakayarap tamo, makwal talaman o kalulu, matalino o mangmang, antimonong makananong Kristo, tatanggapane ing balang metong kaya katamo, ipanalangin taking Gino. Gino, Di Remio Pangan, Mario Pasyon, Benita N. Felicidad Reyes, Melisa Villanueva, Fred Cabalya, Cesar Uliegue, Rico Calilong, Alberto Sinca, Pio Pingol, at Ignacio Ocampo, at ding sa blatamong kapatadamasakit. Para king pamanantabet protection ning Banalay Espiritu, king pamilya ng Ani Rason at pamilya ng Antonio N. Josefina Guevara, at iuli na lasana king kayarian ng maligaya ding kapadatang mayangon na king Bie, Emmanuel, Teresita at Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Cesar David, Nelson Garma, Richard Jules Medina, Amado de Mata, Merla Mangaluz, Siriaco and Rodolfo Toledano,
Nelson and Rodrigo Benitez, Jose, Perla and Trina, Yason, Benedicto Tapia, Marian Ocampo, Richard Cabalya, Anicia Teodin, Ernesto Matias, Iluminada Giao, Honorio Mercado, Guadalupe Santos, Marshall and Benita Reyes, Leonor and Romy Bognot, Janelle Pineda, Remigio Pabalate, Felicidad Du Junco at Teresida Velgado at ding sa Blancaladuaking Purgatorio at detang alang makaga karela. Panalangin tamo mo namaning sarili tamong kaligtasan laban king COVID. Ing kaligtasan daring kapatid tamong frontliners, malagwang kapaldanan, karing kapatid tamong ating COVID ngeni at kapayapan karing kaladwa, daring kapatid tang miyangobye, uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Aduan tamo ngeni ing sarili tamong kapagnasan. Ginoong Jesus, king pamaglakad mi, keti iyatu, dinan mo kesa ng matibe, kasal pantayanan, manalig, king kekang sikanan, at upaya. Agad mesang yabuting gamat mo, ban, bikabus ke kami king sablang kaligaligan, ikang mabibye at magari, manggaman king alananga. Amen. Manalangin kayo kapatad, ban, ing kaya katamong dawon matanggap ya, arapan na ning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa aning Ginoo, iting daon ka rin kamat mo. Ikapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katang kasaplala at ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O mapamakalulong Ginoo, papagbanalan mo sana rening kaya kaming ayin, ipaintulot mong ing spiritual ming sakripisyo, gawa na keng, meto nga alang anggang daon keka.
Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum manatili kaya kayo. At kaya kantimurin, Iyat na yula ring pusuyo. makayat na king ginu, Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid, Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin. Oyig pa Diyos kingalananga at lubus mayupaya. Lelangan me ing metoya tu akya kang babayo at parangalan kapamilataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryanda ka at pasalamatan ding balayan akya kang binukod at ding banal aparating kaya kang kayantabe. Kambering sablang koro ring angeles karin banwa daralit ning kaya kang ligaya. Makiyabe kami nga langtok ng babye kapuryan kaya ka at ngaming kakanta. Kapin banaloyig pa yika ing panibataning sablang kabanalan. Uli nanita pagparalampumi, pabanalan mo sana, dening ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Iyesu Kristo. Bayuya, mi daon kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, king wane ing tinape at pepasalamat ya kaya piraso ne at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ye ing kanakong katawan ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat naning apunan, kingwane, ing kalis, pasibayo yang pepasalamat keka, binyane ing kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan ye, iti, ikongan, at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ning daya, ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao. Ban kaya tami patawaran la ring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryoning kasalpantayanan. Sublimong bebe
iyang panenayan. Amen, amen, amen. Inyang igaganakan mi oyig pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebiyaning anak mo. Darawon, miyak kaiting tinape na ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kami matang pangtalakad, arapan mo ban, sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo king ikamingan sanang misulo-sulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan may oyig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatuban, miganap yaking lugod. Kambening kaya kaming Papa i Francisco, kambening kaya kaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ning pepaynawa na, at manenayang pangasubling ye, at ding sablang mayangon na king biyet ng gapan mo sa naking maligaya mong arapan, lalong-lalo na ring miyang obye a panalangin mi kaniting misa. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bie alananga. Ban kaya be ng Maria ing Birhenin doon ning Diyos, kaya be ng San Jose akeyang esposo, kaya be daring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaboryan king kekabanan ning panahon. Puryan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal ay Espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alananga. Manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod king igpa karing ama nung tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami, o ginuking sablang marok, malugod mong
ipagkalubing kapayapan king panawan mi. Ban, king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas, king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Emo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. No naing lawan mo yung kasalpantayana na ning kaya kang iglesia. Pamayapan mempon bilugan agpang king kaburyan mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ing ginuman at iliya sana kapilan man kaya kayo. At kaya kaan timurin. Ipakit tamo ngeni ing mikakametong tamo king kapayapan. Cordero ning Diyos, pamilalako, ing kasalanan ning yato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, pamilalako, ing kasalanan ning yato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilalako, ing kasalanan ning yato. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Ibigay mo kay kami, ing kapayapan. Ibigay mo ing kapayapan. Niyo ing kordero na ning Diyos. Niyo ing milalako king kasalanan na ning yato. Nuan laring mayayahus king apuna na ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kay ko, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
sintingan masangpat, kaya lang aliwan, igada, kuning lugod at luguran, kapat, ilugenu, kemanunta, kenininga maluwat syukeka, pagkalog daigke alanang ka, ialang angka, ilugenu, kemanunta, kenininga maluwat syukeka, pagkalog daigke alanang ka, ialang angka. Let us all kneel for the prayer to Saint Pio of Pietrelcina. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you, I am without fervor. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you, I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you very much and always be in your company. Stay with me, Lord, if you wish me to be faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I want it to be a place of consolation for you, a nest of love. Stay with me, Jesus, for it is getting late and the day is coming to a close and life passes. Death, judgment, eternity approaches. It is necessary to renew my strength so that I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me tonight, Jesus. In life with all its dangers, I need you. Let me recognize you as your disciple did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the force which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to remain united to you, if not by communion, at least by grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolation because I do not merit it, but the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for it is you alone I look for. Your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and ask no other reward but to love you more and more. With a firm love, I will love you with all my heart while on earth and continue to love you perfectly during all eternity. Amen. Manalangin Talakad tamo. O paming malugod, ipagkalog mo kaya kami, ing si kananing bayong biye, kapamilat naning kalam ning Eucharistia. Kambilan mo kami king lugod mo, at sadya mo kami para king
alang anggang kaligtasan. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tili kaya kayo. At kekan timori. At bendisyon na kayo ng Diyos, amayo payang tuto. Ingig pa at inganak at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing kaya katamong misami dawon umena ko king kapayapaan ng Kristo. Salamat king Diyos.